Musica Vai davanti, vai davanti Avanti, veni Forza di schiena, passa dietro Passa dietro, veni Passa dietro, veni Giu, giu Stai giu Stai giu Stai giu, veni Lascia la braccia, veni Guarda lì Stai giu No, non I'm a Stai giu Non Stai giu Stai giu Stai giu Stai giu Grazie a tutti